Zibá uggwá Fortify Right Media asé, terrorist media ibá. Terrorist media. Ibá ek sáte gom hoó, ek sáte hóraf hoó. Héndilla media eriya. Toi zibá añárar matár tas, zibá añárar commander in chief, zibá añárar leader, añárar commander in chief Abu Ammar Jununi sáb, ibáre di asé international lawyer, leader ókkol ziín asé, iínoré Fortify Right e aros goijjé dé, tuáñra zibá commander in chief asé, ARSA r, ibáre dé tuáñra arrest goró, arrest warrant goró, mari dóribolla warrant bair goró, héen hoódde. Is it unacceptable? Yiánor honó halotor mazé añára accept no goijjum. Toi Allah dile macállah ehón kemor mazé yó beci alamdar báiyain ókkol, guragara fuain ókkol beci asé. Ar zedún báiyain Arkan Rohingya Television Army re support goró, nizor koumolla muhábbot asé, nizor zobinolla ador muhábbot asé, imanor tagot asé. Báiyain bekkúne di asé lekí lekí ere muzommot goró, zibá Fortify Right Media asé. Ibáre di asé onora bekkúne muzommot goró, yián onorattú zimma bone. Onora bekkúnottú ze báiyain de lekí fori faro, Arabit, Urdu, English, Burmese, Rohingya language ze todilla asé, hé todilla loiyaré, yiánoré edit gorí goríyaré onora muzommot goró, onorattú zimma asé, onorattú hók bone muzommot goríbolla buli. Añárar uggwá leader, toi, ki buli hoó, ARSA r leader, ítara kiyólla arrest warrant bair no gorér? Mobbagi edún edún manúic mari félaiye, drone hamla goríyaré, ítalla kiyólla arrest warrant bair no gorér? Tui mane engolla. Toi Bormar military lla kiyólla arrest warrant bair no gorér? ICC ttún, edún genocide gorí baade, edún Rohingya mari félai baade, híinolla kiyólla arrest warrant bair no gorér? Hé? Añárar uggwá commander in chief, híbaye ki 1000 Mog mari félai dé né? 1000 military mari félai dé né? 1000 Bangladecitta mari félai dé né? Ki hosúri goijjé dé? Kiyólla arrest warrant bair gora fore, bair goríbolla aros gorédde? Etolla bekkúne báfi sindi ar muzommot goró. Iín eçé di asé, zalem ókkol, munafek ókkol, iíne di asé gutai gutai gorédde. Fortify Right hoóde ibár mazé, mane, ek dhoilla koum no, ek zat no, hoó dhoilla manúic asé, hoó dhoilla koumor manúic ókkol eçé ham goré. Ar héçe ham goré de ítarattú honó uniform nái. Ítara openly ham gorí no fare. Ítarattú sur gorí gorí gora fore, namman hoi fare de. Bormar uggwá añí Fortify Right ot ham gorí de manúic, héen hoi aró hoó fore. Ítar foto yó di no fare, no de ítara, kiyólla janor uore hótara dibo. Ítara sábagan aní diyaré, baade ziín lekí lekí hoó fore, híin lekí lekí hoó dibo. Yián bicí dhoóñr hotá báfi sailé. Uggwá añárar commander in chief ore arrest warrant bair gorón héen hoilé, yián cúñço muñço hotá no, ek fúti sára hotá no, yián hotá bicí bodda. Fortify Right hoóde iín jahannami ókkol. Iín terrorist Fortify Right. Buijjó né bazi ókkol? Yián unacceptable. Fura Rohingya koumore aros gorá zadde, zedún mastor báiyain, daktor báiyain, mouloi ókkol, háfez ókkol, ze ze torika loi lekí faro, hé torika loi lekí, muzommot goró Fortify Right Media ibáre. Toi hotá eddur, mor hotá buzí faijjó buli acá gorí mor. Onorattú zimma bone, onora zimma onora adai gorí faribá buli acá gorí mor. Hás gorí mor zimma yó mui adai goijjóm, mui yó lekí aró zeddur tula fore eddur tuillóm, onora yó tuliba. Commander in chief añárar Arkan Rohingya Salvation Army, zibáye di asé Arkanor zobinor mazé self defense gorér, añárar hókolla gorédde. Añára honó dec guñça magidde no, añára honó Arkanor guñçare magidde no. Añárar citizenship ziínoré di asé deny gorér, ziínoré taniyaré lofélaiyé, añárar hók ókkol lofélaiyé, ziín insanottún freedom azazi lage, iínoré di asé hariyaré lofélaiyé, iínoré block gorí raikké, iínoré kúli dibolla buli, añárar wabes hókore faibolla buli, ar añárar freedom azazir sáte hár mikká zai faribálla buli, añára uggwá hé decótta koum de híyan sábut dibolla buli, añára uggwá hé decótta koum de híyan, añára uggwá passport faibolla buli, añára self defense gorídde. Añára honó ekkán dal wada gorí, honó ekkán dal wada loiyaré ham iín añárar hók jamate gorédde no. Sirif añárar hókore wabes faibolla buli añárattú idún self defense manúic cóhid ówa forer, eng gora forer, fight gora forer, self defense gora forer. Sirif añárar hókolla, añárar right olla, añárar azazilla buli. Yián añárar gollot honikka di no faribó. Honó duniyar mazé añárar gollot di no faribó. Honó uggwá international leader, lawyer, honó uggwá ICC judge, ICC judge or babaliyo añárar ki di no faribó, hosúri di no faribó. Añára zodi mariyaré Mog bagir dóilla 12wan 13wan zodi town ore kobza goittám, añárar leader ólla zodi arrest warrant bair goittó, añára hétunor mazé buzí faittám de. Hétunor mazé añárar hosúri accíl de. Yá 12wan 13wan town ore kobza goijjé de Mog bagiye. Añára honó ekkán town o kobza gorí no fari. Añárar right olla buli añára self defense gorí de. Etolla ze ze torika loi faro, hé torika loiyaré social media mazé awaz do mor báiyain. Social media mazé awaz do. Zaniya? Te hotólle dur ziba hók jamaat Arakan Rohingya Salvation Army asé, ibáre de asé gollot, ibáre chamber ma thóraibólla buli tará beci beci mehénnot ókkol gorér, goríbo yó, gorát táibo yó. Héçe bútore añárar Rohingyar koum ó asé, baf adamor nati futi ókkol héçe asé, ódode fúañti taráre sáñt dedde. E Arakan Rohingya Salvation Army ibáre keéngorí de asé, tará accem basama hoiyaré duniyar monti thórai faribó, kucíc yiánot asé. Ítara ek dhoilla kucíc gorér de no, ítara hoó dhoilla kucíc gorér. Arakan Rohingya Salvation Army ibáre accem basama thóraibólla buli, ibáre de asé, Arakan zobinottí añdai felaibólla buli, ítara beci dhoilla bodhoilla torika estemal gorér. Bangladecor fulic lagai di sar, military lagai di sar, Bangladecor folna lagai der, dosona lagai der, manúic dóri sar. Allar ottún zodi razi asé de óite gele, incállah kessú gorí no faribó. Yá 45 Right ziba asé, media, híbare lagai dibo. Híbare lagai dile yó híyan honó halotor mazé duniyai kobul no goríbo. Kiyólla? Arakan Rohingya Salvation Army hoó de íba genocide háiya koum, íba hók olla de íba duniyai hoi fare. Hoi fare no fare. Te híde ICC court ottún 45 Right e arrest goríbolla buli magile buli ham no óibo ere. Ettór ICJ court or mazé ettór genocide or case soledde, añárar Rohingyalla buli. Min Aung Hlaing ore aijjó foijjonto ICJ court ottún de asé arrest warrant goríbolla buli aijjó ekkán kessú niyalai no fare. Honó ekkán statement niyalai no fare. Judge e foijjonto niyalai no fare. Kiyólla no fare de mane ki? Ítarar fisótte boddo boddo boli duwa asé, duwa Racia Cina. Yíanolla buli no fare duwa. Ói zaibo, agami hámaha ói zaibo. Toi añára honó fañssán, sóan, doccán town ore kobza goijjí de, honó husúri sára maincóre mari mariyaré, dóri dóriyaré, zogora di diyaré kobza goijjí de, héndilla honó sabut nái. Mog bagiye de asé, ziyata manúicore zogora didde, ziyata maincóre maredde, dóredde, inor sobut asé. Te duniyaittí accem basama thóra forer hén hoilé, Arakan Army re thóra foribó de Mog bagire. Añáráre thórai no faribó. Kiyólla añárar honó ekkán sabit sabut nái de. Añára endilla cíkka cíkkit maincóre añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye cíkka cíkkit maincóre torture goijjé de, zogora di de, haçi félai de, mari félai de, endilla ekkán honó zagar mazé protect óiye de héndilla nái. Mog bagiye goijjé de héndilla protect asé. Héndilla indi asé 45, giya 45 Right ottú asé, baade asé MM, II, baade fact finding mission, in bekkúnottú asé. Sobut asé. Military keéngorí Rohingyare maijjé de, Mog bagiye keéngorí maijjé de. Añárar Arakan Rohingya Salvation Army ye maijjé de héndilla ekkán honó halotor mazé honó uggwá mediar hañsé héndilla ekkán report nái. Iín ende galor uore foto ekkán diyaré héndilla gorí. Iín gutaiyaré gorá bad duwa. Baf adamor nati futi ziín asé uwa, iín edi asé sáñt diyaré. Uitará beci mehénnot gorér, itaráre monti diyaré, baf adamor nati futire monti diyaré, uitará diyaré héndilla gorí gorá bad duwa. Incállah, honó halotor mazé kamiyab ói no faribó. 45 Right or hotá hone lodde ere. Hedayot mago, dua mago. Koume hítarare bála gorí sini faijje. Hítara koumolla ham sóiyi gorí goijjé né no goré koume hoói faijje. Héndilla bát gorí manúic uggwáre de asé, manúic hodúnore hóraf hóraf hoi no fare. Hóraf hóraf hoilé hórafot zaibo. Gom gom hoilé gomot táibo héndilla ar. Mane, toi añárar dec loiyaré de eriyale bec koma. Añárar decor mazé hás gorí musolman óile musolman fara alok, Hindu óile Hindu fara alok, Cina óile Cina fara alok, toi Kiristan óile Kiristan fara alok. Fara de asé alok alok añárar decor mazé. Ere to héndilla no, hás gorí Malaysiar mazé así añára hísabe, Malaysiar hotá hoiddé riya. Malaysiar mazé musolman, Molai, Hindu, Cina, Kiristan, beggún fúañti táke ítara. Eggúa eggúa, uggúa hotá musolmanor gór ekkán asé néki, dhákotti hindúr gór, o dhákotti cinar gór, o dhákotti de asé kiristanor gór, héndilla asé. Ellattár mazé eçé sesse molar gór, héndilla beci hom. Ellattár mazé molar gór, musolmanor gór, ellattár mazé hindúr gór, ellattár mazé cinar gór, héndilla beci hom. Eçé bazáiya bazáiya, e dhákotti cina táker, e dhákotti musolman táker, e dhákotti hindú táker. Hár zikká ók, táke tók. Uggúa dhoóñr moloi sáfe boyanor mazé hoiyé dé fúinnom dé. Hoóde tuñí musolman, tuáñr dhákotti hindú asé, cina asé, baade asé oinno yohúdi nasara ókkol asé. Kintu tuáñr dhákotti uggúa, tuáñr fodosi uggúa mori giyé goi. Añárar musolman uggúa zodi mori giyé héen óile entekal formaiye héen hoó deri. Ar yohúdi nasara uggúa mori giyé héen óile fonna uggúa mori giyé goi. Te tuáñr fodosi uggúa hindú mori giyé goi. Tuñí ar uggúa maincóre hoibár cómot eén nohoitó hoódde. Añár decór, añár góror dhákotti uggúa hindú accíl dé, íte mori giyé goi beça. Héen nohoitó hoódde. Moloi sáfe hoódde, ín Muhammod dóna hás gorí saiyó bazi ól. Buzá foribó, ín moloi sáfe hoódde. Hoóde, añár góror dhákotti uggúa hindú accíl dé, beça aijja mori giyé goi. Héen nohoitó hoódde. Kiyólla nohoitó hoódde, noóile moloi sáfe hoódde ki? Íbar dháke uggúa kolma foijjé dé musolman, imanor tagot ola, imanor pawar ola manúic accíl. Híbar kélcar de asé, híbar de asé hásolot hindú ubaye dekító. Musolman mazé ki ki gorí fare, nofaré. Musolmanor kélcar hondilla. Hín bekkún ubaye hámaha dekké dé táibo, ossé motorottór mazé hári asús. Mui zodi aijja itarár dóilla musolman boniyaré zodi musolman boniyaré mori faittum, more hoóde át theng báñgiyaré furan nodito, cúndor gorí hañdót loi zaiyaré dofon dito. Héndilla zodi bóle hindú híbaye zodi honó eddin dile dile mootor age hoiyé dé táigge dé óite gile, yián bicí beétor héen hoódde. Hétolla hindú uggúa mori giyé goi, añár góror dháke hindú uggúa accíl dé beça íba mori giyé goi, héen nohoitó hoódde. Añár góror dháke uggúa manúic accíl, íba de asé mara giyé. Héndilla gorí norom gorí aró hoitó hoódde. Atikká hindú híbaye dile dile uán hoiyé dé yián óito fare, Allaye fosón goillé gorít fare, héen hoitó saádde ruwa. Te hétolla manúic uggúa hosúri gorér héen hoilé, íballa añárattú dua maga foredde. Manúic íbaye eén goijjé, oón goijjé, kessúye centor golar diyai dór, kessúye oón goré, eén goré, hín behazar ham. Nizolla bicí loos hín. Noóile onora moloi sábottú fusár óiso goi, añára zodi manúic uggúare centor golar diyai diyaré, hóraf manúicre, hé, itará tó elóm foijjé, eddin eddin tó ala hámaha de asé ujutot aibó de táibo, nuaile tará tobá ói zaibo héndilla ari. Nuaile añára taráre bola dure aní nofaijjum. Tará nuaile tobá ói zaibo héndilla. Allar húkum nobir torika tará bekkún sine, añárattún doccán bicí sine. Tará Allaré báfiyaré nizor koumolla fet furile honódin aile aibó, nuaile hé durumma zaibói. Ísab kitab hín Allar muúntu óibo de. Añára eçé duniyar uore táite zodi ísab gorí felai de óite gile ham noóibo. Añára hítararé eén goijjó, eén goijjó, cental maro, golat diyai do, polsai maro, falla maro, héen hoilé tarár gunágin añára gar uore faldai fán ói zaibi. Dua mago, समझदार लोगों को इशारा के लिए काफी है। Húciyar manúic húciyar tái zaibi. Duniya, icára goille kafi héen hoór. Te añárattú de asé buzí sinti sola foribó. Añára zodi húciyar manúic ói de óite gile báfi sinti aró sola foribó. Ulda fulda no hoó foribó. Tarálla dua magi añára bekkúne. Te tará zendilla decór bagi, añára yó héndilla decór bagi. Añára zendilla decór bagi, tará yó héndilla decór bagi. Zetuán citizen faibó goi. Hámaha uggúa gazakur, nicákur, córakur, zenakurottú dua nizor wotón ziyán óiye uá, híyanolla hámaha fet furibó. Ekkána gorí uf, en óile hoibo. Etolla añára bekkúne kucíc goríbolla, buzíbolla kucíc goijjúm. Te meérbani gorí diya asé, te endilla sodor bodor in no goijjúm, Allar waste. Te ziyán hoór yián sóiyi, nizor koumolla hoibolla kucíc goijjúm, nizor koumolla báfa sinta goríbolla kucíc goijjúm. Te hotá óilde duniya bec kom óile maf gorí diba diro, honíkkare etek goijjé de no. Buzíbolla hoóidde, manon no manon híyan onorár ektiyar, fúnon no fúnon onorár ektiyar, in Allaye zane, onorá zano. Nizor thík hotá hoibolla zimma asé, yián hoói dahái dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.